Assalamu alaikum. Onora ken asó? Onora gom asó Allah dile. Toi duniyar maincóre, añárar báiyaindóre añí hodin sis deháiyum. Onora bout zone deikké dó asé, te añárar decót asé. Te Allah dile ekkán zaga mazé 10-12 bosór táki faijjí Allah dile. Te malik ói bicí bála, bicí bála hoilé bicí bála. Honó din zodi zaga óre dile ek lombor mazé malikolla fet foribo, dui lombor mazé jinis inolla fet foribo de báiyain. Ibá óilde toris gas, deikká na? Ibá óilde toris gas, ar bout lagai de asé. Ere keñça bor hotá asé. Ei sóna báiyain lain dóri lagai diya. Cúndor óiye, macállah, alhamdulillah, beggúne macállah hoiba. Te onora beggúnor hañsé foóñsai di fariba. Mehénnot gorí diriba, ena mehénnot goille te Allah ye hámaká rasta kúli de, onora dekór, sai faror. Te mehénnot goille hámaká Allah ye borhot dibo. Ek lombor mazé añárattú ki laibo? Maa bafor dua laibo, maa bafor kédmot gora foribo. Tuñí zodi ke zattú niki maa baf asé, maa bafor kédmot goró tuñí, tuñí zodi ke maar kédmot goriba, bafor kédmot goriba, foilla sátor mazé hoiba de, "Ama ki hábi, aba ki hábi, ki aniyum?" Tuñí zodi ke fúañti maa bafor fúañti bákka diya, tuñí kiyal goijjó, kiyal gorí saiba de maa siyara saiyó. Maaye góri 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 ekbar, duibar, tinbar, fuaye bát hodún hár, mata lonné, no lonné, ín saá de saiyó na. Te maa hódiba maa. Te aziya 9 mac 9 din añára maar feçottú duniya iyanor mazé aiccí diya. Tó duniya iyanor mazé añárattú ki hók bone, añárattú ki gora fore, añárattú ki zimmadari asé? Ek lombor mazé maa bafor kédmot gora foribo, tuñí age bori fariba diya. Dui lombor mazé tuñí ham ziyán goriba. Tuñí zodi ke maa bafor kédmot goijjó de óile, dui lombor mazé tuñí zodi, tuñí ziyán niki ham goriba, yían onek gana borhot dibo Allah ye. Tuñí gorí so, curuwat gorí so. Te onek gana Allah ye borhot dibo, maa bafor dua táke de óile manúic ibá honódin hoctho no fa. Allah ye añáráre no hoó, añárar Islamor mazé nái. Manúic uggúare zulum gorón, manúic uggúare haçi felon, manúic uggúare súri maron, manúic uggúare luksan gorón, manúic uggúare aziya lagai don, aziya fulicoré lagai don, aziya itaré lagai don, folana lagai don, aziya itattú foicá óiye, ite age zargói. Ín no báiyain, onora foçósire help goró, onora ze soli no farer taré rasta dehái do. Honóggua manúic soli no farer, honóggua manúic daktarhánat problem óiye, honóggua manúic, hé, honókkan problem óiye, honó háite duk far, loite duk far. Tuáñttú hók bone, beggúnottú hók bone, hé, íbaré saibálla, íbaré uddár goríbálla. Te añára iín cíki, añára zodi ke iín cíki dóile, añára age bori faijjum de báiyain. Ar noóile añára zindigit de age bori no faijjum, ín beggín félai zagói foribo ya. Buzí no faro? Ek lombor mazé malikolla bicí fet foribo, dui lombor mazé inolla dilor sáte fet foribo de báiyain. Te ín dilor sáte gorí diba. Aziya 12 bosóror de Allah dile ín gorí soillí di báiyain. Eya, ín gorí gorí soillí dilam de báiyain. Te onora añár hotáttú bout kettú gom laibo de asé, bout kettú becór sáte gom laibo de asé de báiyain. Te onora ar zonor hañsé foóñsai di fariba. Añí onorar bái. Assalamu alaikum.